W starożytności obszar centralnej i południowej części Półwyspu Apenińskiego zamieszkiwały liczne ludy należące do wspólnej grupy etniczno-językowej określanej mianem Italików. Byli oni jednym z najważniejszych elementów etnicznej mozaiki Italii przed powstaniem potęgi Rzymu. W skład tej grupy wchodziło wiele plemion różniących się organizacją społeczną i kulturą materialną, lecz łączonych pokrewieństwem językowym oraz zbliżonym modelem osadnictwa. Do najistotniejszych ludów italickich zaliczamy Samnitów, Westynów, Ekwów, Volsków, Sabinów oraz Umbryjów. Ich obecność i wzajemne relacje odegrały znaczącą rolę w procesie kształtowania się cywilizacji italskiej, stanowiąc tło dla późniejszych ekspansji Rzymu.